likhethwa ngelinye ilifa, ivangeli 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 likhethwa ngelinye liva likhitshwa ngelinye ilifa madoda. Bafowethu nabodadewethu asibambaneni sikhelebhaneni, nangarhelejwa ngeni ngizakurhelejwa ngubani. Bathi iliva likhitshwa ngelinye ilifa madoda, izandla ziyagezana. Asibambaneni sirageni impilo, kurhelebhana kuhle madoda, sibambeleni itshaba sekhethu. Yazi inyosi, sesengiza inyosi madoda. Ngiyamuzwa ukabili uyayibeka uthi iliva likhitshwa ngelinye ilifa. Sibabantu abanzima, soke siyafana, ameva zangahlabana. Iliva lihlaba omunye, yena uthathe elinye ilifa ukiphelela lakwabo, ngesirhelebhisana. Sibabantu abanzima, ungasuqale wonkenu yedwa ukuthi nguye ozakurhelebha. Nomatyelwana angakurhelebha, nomuntu odlule endleleni angakurhelebha ukuthi uvuke. Sibe mameva soke ngoba siyafana, sigebentu enzima. Evangeli